Ar Dia dá mbeinn ábalta inse dó fán ríomhphost a chuir Deirdre. Tuigim sin. Ach b'fhéidir dá mbeadh fhios aige. Fan bomaite, cuirfidh mé scairt ar ais ort. So goidé a bhí le rá aige Sé bhreifeá, tá fhios agat féin goidé. Ní bhfuair mé ach m'iníon ar ais anuraidh. Sé Deirdre m'iníonsa agus an chéad rud eile beidh sé sna páipéir agus beidh sí in áirisce. Ní bheidh. Níl na Gardaí ach ag iarraidh labhairt le daoine faoi láthair, tusa agus John Joe san áireamh. Agus deirimse leo go bhfuil Deirdre ag glacadh briseadh beag le fáil ar shiúl ón strus sa bhaile. Tá d'iníonsa tar éis Bláithín a fhuadú uaimse gan cead. Ariamh goidé an dóigh a dtiocfadh le máthair a iníon féin a fhuadú. A Mhaighdean Iúinín, ach cé chomh caoch agus atá tú? Chuir sí Katie san ospidéal. Ní rinne sí tada dúinne ach bréaga. Is crochtóir ceart í d'iníon agus tá sé thar am agat é sin a fheiceáil! Bhí sé sin go hálainn, a Mháire, nár laga Dia thú. Á, is deacair fry maith a bhualadh, a Mhíchíl. Bhfuil fhios a't anois ag an tráth seo go mhaidin chuile lá beagnach, ní bheadh éinne ach muigín caife. Ó, m'anam muise nár lig mise mo Pheadar féin an taobh amach gon doras riamh ar maidin mara mbeadh bricfeasta maith ite aige. Breathnaigh, tá cúpla uair saor a'msa tráthnóna is gabhfaidh muid síos ag an B&B le haghaidh do chuid éadaigh a fháil duit. Ach nach bhfuil do chuid éadasa go breá romham? Stop tú, a Mháire. Ní tú bheith ag goil thart iontu sin i gcónaí. Bhuel, níl mórán ama a'msa anois tráthnóna inniu. Tá 1000 rud le déanamh mar gheall ar an tsochraid tráthnóna. Ní thógfaidh sé i bhfad orainn. A Mháire, ná bíodh imní ort a stór. Beidh tú togha, beidh Laoise in éineacht leat. Agus ní hé go bhfuil tú ag goil ag fanacht san áit fós, ní hé? Breathnaigh, a stór, tá míle fáilte romhat fanacht anseo an t-achar is atá tú a iarraidh, tá mé ag rá sin leat. Slán agaibh anois. Slán. Ó, chreach an thaoirs, dtig t-éadan seo duit iad. Nuair a Dhia is fada an lá a thiomáin mé. Tá sé go buíoch go bhfuil tú á dhéanamh dó. Is fearr go deireanach ná go brách, is dóigh. Anyways, cén chaoi a bhfuil siad? Ah, bíonn oigheas ag tórramh cruaidh go leor air, go háirid ar éinne bheag bhocht. Yeah. Tá an oiread trua a'm dóibh. Tá a dhóthain brú air idir an áit seo agus tí Ghaudí. Tá maith go buí orthu sin bheith istigh anseo in am, an áit a bheith ag cur thuilleadh brú orthu. Bhfuil 's agat féin, ach tá mise tinn tuirseach a bheith ag éisteacht leatsa ag cur fhíot! Ach druid do bhéal. Gabh agus glan na leithris. Muire a chailín, ní mar gheall ortsa atá mé dhá ndéanamh. Ní raibh fiacha ar bith ar chor ar bith leis sin. Cionn 's go bhfuil deacaireachtaí againne, níl fiacha ort é a ligean amach ar Bhabaí Lee. Tá Maic agus na Gardaí ag déanamh coirpeach dár n-iníon. Ach in ainm Dé, Nóirín, ní raibh sí réidh bídh aige. Níl an oiread 's ag aon duine againn cé acu tá sí féin agus Bláithín beo ná marbh. Tá siad go breá. Gabh mo leithscéal. Bhfuil George thuas staighre? Tá. Goidé an dóigh a dtig leat a rá go bhfuil siad go breá ar níl an oiread 's againn? Bhuel, mothaím i mo chroí go bhfuil. Oh, right, instinct máthar is dóiche, b'é? Is mór an truaighe nach raibh cuid den instinct sin agat nuair a bhí Deirdre ag dul don rud a raibh sí ag dul dó. A dheabhail, féach céard a shéid an ghaoth isteach faoi sháile doiris. Cén chaoi a bhfuil tú, George? Céard sa diabhal atá tusa a dhéanamh anseo ar aon chaoi? Bhí Francis geallta le Malachy agus tá sé de cheart aige a bheith anseo. Ah, is fíor dhuit, is fíor dhuit. Ó, agus d'inis Francis dhom faoi na pleanannaí a bhí aici le Tyson, agus faoin mbainis. Bhí mé díreach ag iarraidh a rá leat go bhfuil na socruithe sin ar fad déanta a'm. Ah, maith. Cé na socruithe iad seo? D'iarr George orm gach rud a réiteach chun corp Francis a thabhairt go Baile Átha Cliath le cur. Ach shocraigh muid go mbeadh sochraid Francis anseo i Ros na Rún. No, no, no. D'aontaigh mé go mbeadh an tórramh agaibh anseo. Sin an méid. Beidh mé ag tabhairt m'iníon abhaile liom le cur i mBleá Cliath. Anois, bhfuil tusa sásta? Tá na Gardaí sa tóir ar Dheirdre agus síleann John Joe go bhfuil rud inteacht millteanach tarlaithe daoithe féin agus do Bhláithín. Ar a laghad, tá fhios againne go bhfuil siad i gceart agus ní bheidh muid bánaithe ag na Gardaí dóigh a raibh muid le Eric. Oh, hello. Chuala mé go bhfuil Dee agus Bláithín imithe ar laethanta saoire. Tá, tá. Thailand atá siad. Is cén chaoi a bhfuil ag éirí leo? Och, go breá. Bhuel, fair play go Dee. Ar ndóigh níl sé éasca taisteal leat féin le gasúr. Ní thig linn an rún seo a choinneáilt againn níos faide. Smaoitigh tusa riamh, cad chuige ar chuir Deirdre an ríomhphost sin chugamsa agus chan chugatsa? Ar an ábhar go raibh sí ábalta mise a chriosc agus bhí fhios aici nach mbeinnse clabarach an dóigh chéanna amach. Má cheapann tusa ar feadh soicind amháin go bhfuil tú ag goil á sciobadh leat, tá dul amú mór ort. Beidh sí curtha le mo mhuintir i mBleá Cliath, mar a dúirt mé. Ní bheidh Mama curtha Ros na Rún. Bhuel. Ach caithfidh sí bheith curtha anseo. Cén chaoi a dtabharfaidh mé cuairt uirthi má tá sí i mBaile Átha Cliath? Áine, a stóirín. Ná tóg uaim í! Níl éinne ag iarraidh é sin a dhéanamh, a chroí. Tá mé ag ceapadh go bhfuil, go bhfuil an ceart ag Tadhg. Tá's a'm nach é seo atá uait, a George, ach i ndáiríre, caithfear Frances a chur i Ros na Rún, ar mhaithe le Áine. Tá an ceart agat. Ní raibh uaim ach nach mbeadh sí aisti féin. Anois, Áine, cuirfear, cuirfear Mamaí i Ros na Rún. Anois, éiríodh tusa as do chuid cur i gcéill, a shlíomadóir. An bhféadfaidh tú an dallamullóg a chur ar Georgie Boy amach, ach ní chuirfidh tú an dallamullóg ormsa chomh héasca sin. Níl barúil na ngrást a'm céard faoi a bhfuil tú ag caint. Tá mise ag coinneáil súil ghéar ortsa. Bí cúramach. Bí an-chúramach. Tháinig mé chomh luath agus fuair mé do theachtaireacht. Bhfuil chuile shórt alright? Tá dea-scéal agam. Fuair Eric amach gur úsáid Dee a cárta creidmheasa chun carr a thógáil ar cíos. Cén áit? Cá bhfuil siad anois? An t-aon rud atá ar eolas againn ná go gcaithfidh sí an carr a thabhairt ar ais go Chiang Mai i gceann cúpla lá. Tá sé sin iontach. Tá Eric ar a bhealach abhaile ach thug sé an fhaisnéis uilig a bhí aige do na húdaráis thall. Agus céard atá thall anois? Tá mé ag fanacht ar thuilleadh sonraí ach déanfaimid cinneadh i dteannta leis na húdaráis thall ar an chéad chéim eile. Nuair a labhair mé leat inné ní raibh mé ag súil le scéal chomh sciobtha sin. Go raibh míle, míle maith agat. Cá mbeidh tú ag dul tá breá sásta leat fhéin? Mh'anam go bhfuil. Beidh na mbeidh sé bhag Nóirín bhreá sin ag sciúradh toilet í fhéin in áit a bheith ag tabhairt orders dhomsa. Tá mise ag goil a fiafraí de Thadhg mé a chur ar ais ag bainistiú tí Ghaudí. Yes, smaoineamh maith. Sinéad nach bhfuil tú fá choinne a dhath a ráit leis inniu? Ó ná beadh aon imní ort. Fág Tadhg fúmsa. Ní raibh mé ag súil leatsa inniu, a Mhalachy. Bhuel, bhí mé thall ag caint le Tadhg agus smaoinigh mé gur cheart dom mo ráiteas a dhéanamh anois, más féidir liom é sin a dhéanamh. Cinnte. Gabh mo leithscéal. Tá corp Frances ag tíocht abhaile inniu agus níl sé éasca. Tá's a'm. Ní chreidim go bhfuil sí imithe. Ach tiúrfaidh mé chuile chúnamh dhuit le fáil amach céard a tharla don bhean a bhí mé le pósadh. Pósadh? Sea. Ó, nach, nach, nach í a bhí sona nuair a chuir mé an fáinne sin ar a méir? Ní raibh fáinne ar bith uirthi nuair a fuair muid í. Nach raibh? Ní raibh. Nach aisteach é sin? Is dóigh gur bhain sí di an fáinne nuair a, nuair a bhí sí ag níochán na ngréin nó rud éigin mar sin. Sin nó b'fhéidir nach raibh sí ag iarraidh an fáinne a chaitheamh. Mar gheall ar Thadhg. Tadhg? Cén fáth? Tá's a'd féin, bhí beagán éad ar Thadhg mar gheall ar an gcaidreamh a bhí idir mé féin agus Frances. An raibh anois? Ó bhí, agus chaill sé a chiall uileag nuair a chuala sé go raibh muid geallta. Nó b'fhéidir go b'in é an drogall a bhí orthu an fáinne a chaitheamh. Agus ar chruthaigh sé seo aon fhadhbanna idir tú féin agus Frances? Ó no. Ní raibh drochfhocal idir mé féin agus Frances ariamh. Cé gur bhreá le Tadhg dhá mbeadh. Cén fáth? Raibh sé ag iarraidh dul ar ais le Frances? Is deacair a rá. Ach ní chuirfeadh rud ar bith a dhéanfadh an fear sin iontas orm. Mhac, goidé a tharlaigh? Bhuel, tá mé tar éis scéal iontach a fháil uaidh O'Shea. Tá's acu gur hireáil sí carr agus cén áit a mbeidh sí i gceann cúpla lá. So, beidh na Gardaí ag fanacht léi ansin? Bhuel, níl aon rud socraithe fós ach tá mise chun fanacht. Mhac, b'fhéidir go mb'fhearr duit sin a ghoil chuig na Gardaí. Ach níl mé in ann. Agus tá rudaí sách ciúin sa Hackney agus m'intinn ar rudaí eile so tá airgead sách tight. Abair níos mó. Amaidí, tarraingt fiacha ort féin uaithe le leide beag agus tusa cuidiú leis. Dhéanfainnse go happy, fá choinne m'airgead a fháil ar ais. Agus breathnaigh, íocfaidh mé ar ais é chomh luath agus atá mé in ann. Fadhb ar bith. Mhac, bí réasúnta. Má fheiceann Deirdre bhocht í tá chance maith go n-imeoidh sí arís. Tá mise ag goil anonn go bhfaighidh mé m'iníon ar ais ón ngeall sin sula ndéanann sí tada uirthi agus sin a bhfuil faoi. Sorry Tadhg, tá súil agam nach bhfuil mé ag cur isteach ort. Bhuel táis. Bhuel, pé bith cad tá le rá a'd a Bhabailí, abair amach é. Bhuel, tá's agam go bhfuil rudaí deacair ort faoi láthair. Ach tá mise ag ceapadh go mbeinn in ann cúnamh a thabhairt duit. Ó, bhuel, is fada go gcloisfidh mé céard tá i gceist a'd. Bhuel, tá's agam go bhfuil tú ag gabháil go dtí bun os cionn ó tharla nach bhfuil aon bhainisteoir a'd, ach mar gheall air sin tá rudaí deacair. So, bheinnse breá sásta seasamh sa mbearna agus tí ag gabháil di a ritheacht duit. Bhuel, just go dtí go socraíonn chuile shórt síos, ar ndóigh. Nach tú an t-aingeal cuideachta anois? Bhuel, tá Nóirín breá ábalta le haon phub. So, déanann sé cineál ciall dhomsa dháiríre tús faoi tí ghabháil di. So, céard a cheapfá? Is dóigh nach é an smaoineamh is measa a bhí riamh a'd é. Oh! Iontach! Go raibh míle maith a'd, a Thaidhg. Más post nua atá uait, b'fhéidir go go bhféadfá tosaí leo seo. Agus beidh carr shift le déanamh sa mbeár freisin, nuair a thiocfas an t-am. Is conas tá Máire? Ah, muis tá's a't fhéin David a créatúr. Thuas seal thíos seal. Tá sí bailithe síos tí Thaidhg, bhí sí ag iarraidh bheith thíos i nDoire chomh corp. Breathnaigh, níl Mícheál réidh fós, is tá mise ag goil síos anois, dtiocfá liom? Gan dabht. Frances a créatúr. Cé chreidfeadh é? Go ndéana Dia trócaire. Amen. Chaithfidh go bhfuil tú ag súil go mór le bogadh ar ais sa mB&B. Bhuel, tá tigh Phádraig á dhíol, is táim ar ais i mo shean-seomra arís. Neart spáis is dóigh, os rud é go bhfuil Sam agus Áine imithe abhaile anois. Tá, agus is maith an rud é, mar ní dóigh liom go mbeimid ag bogadh ar ais go dtí an B&B go ceann tamaill. Ó, agus cheap mé go raibh Melda théis an all clear a thabhairt don áit sin. Ach ní Máire. D'athraigh sí a seoladh leis an An Post go dtí an áit seo. So, beidh sí libh ar feadh tamaill, is cosúil. Ah, stop. Tá's agaibh ar fad go bhfuil an-chion a'msa ar Mháire, ach má fhanann sí i bhfad eile anseo 's ní imeoidh mise craiceáilte. Ní fhéadfadh sí bheith chomh san. D'eagraigh sí chuile cheann de na pressannaí sin an lá cheana agus anois níl mé in ann tada a fháil. Is nach rud álainn é sin le déanamh. Agus nach mbíonn sí ag inseacht duine cén uair ar cheart duine a dhul a chodladh agus ag faire ar chuile shórt a íosanns muid. Ach ar mhaith linn atá sí an créatúr. Ó, agus d'oscail sí doras an bhathroom lá cheana le labhairt liom agus mé istigh sa gci. David, níl sé barrúil. Tá sí mo chur soir agus caithfidh tusa labhairt léi. Mise? Bhuel, tá an-chion aici ortsa agus éisteoidh sí leat. Breathnaigh, tá mise ag dul síos ag an mB&B ar ball le haghaidh tuilleadh éadaigh a fháil di agus ba chóir duit a theacht in éineacht liom. All right, mar sin. Ach, n'fheadar anois an ndéanfaidh sé aon difríocht. Á, fair play dhuit. Ná laga Dia thú, David. Breathnaigh. Bhí sé chomh maith daoibhse imeacht. Beidh mé síos chomh luath is mé réidh. Deaide! Seo réidh, Toine. Nach raibh mise in éineacht leat? Ná hoscail í! Ná bíodh faitíos ort. Beidh sé all right. Níl mé ag iarraidh a fheiceáil cosúil leis sin. Le do thoil. B'fhéidir ar feadh nóiméidín beag amháin le go bhfeicfidh George í. No, no. All right, mar sin. Fágfaidh mé dúnta í. Ach roghnóidh mise agus tusa pictiúr álainn de Mhama le cur ar an gcornra. Seo an sceideal don raidió don tseachtain seo chugainn. Bhí slua mór aige phub, nach raibh? Bhí an-chion ag muintir na háite seo ar Frances bhocht. Beannacht Dé lena hanam. Caithfidh sé go bhfuil Mac imithe anonn go Thailand cheana féin agus gan é bheith ann. Bhuel, chuala mé go bhfuil sé ag dul anonn ag Dee agus Bláithín ach ní thuigim cén fáth nach ndeachaigh sé ann an chéad lá riamh in éineacht leo. Bhuel anois tá achan duine ar a dhóigh féin, is dóigh. Oh, hi Miranda, cad é mar atá tú? Seachain thú féin uirthi sin, Bobby Lee. Tá Miranda i ndiaidh d'fhear. Cén fáth nach mbeadh? Nach staic bhreá é? Á, dá bhfeicfeá thíos ag geataí na scoile iad, ar nós cuileogaí ar bhláth. Goile, abair leis text a sheoladh dhom faoin díolachán earraí atá siad ag eagrú, nuair a bheidh sé críochnaithe caint le Miranda. Tá mé buartha fá sin sin ceann de na mammies ó rang Liam Óg. Ah, beidh sé go hálainn castáil leo ar maidin amárach. Ó, bhfuil tú ag teacht? Ó, ní bheas áine ar ór, a honey. Sorry cur isteach ar do Thadhg. Tá an-bhrón orm ach ní bheidh mé in ann a bheith ag an tsochraid. Tá sé cineál casta ach míneoidh mé arís duit. Chuala mé Nóirín ag caint ar an bhfón agus bhí fhios agam go raibh rud eicínt suas. Yeah, tá Dee imithe le Bláithín. Bhuel, má tá, tá do dhóthain ar t'aire. Ach tá barúil ag na Gardaí cá bhfuil siad so tá mé ag eitilt go Thailand anocht. Ní mhaith liom imeacht gan thú a fheiceáil. Bhuel, caithfidh muid ár gcuid gasúir a chosaint. Agus Áine bhocht a créatúirín ag fás aníos agus gan a máthair aici. Nach mbriseann sé do chroí? Tá suaimhneas síoraí aici anois. Beidh smál ar an áit seo go brách. Mháire, ní bheidh. Beidh an oiread san grá agus cuimhní geala san áit seo i gcónaí. Tá an ceart ag David, a Mháire. Chaith tú fhéin agus Peadar blianta fada anseo agus bhí sibh chomh happy le Larry. Tá an ceart agat ansin, a Laoise. Agus a Mháire, is iomaí béile álainn a bhí agaibh ag an mbord seo. Bhuel, cad é fhéin, suigh síos ansin anois agus réiteoidh mise cupáinín deas tae dhuit. Ní hea. Suigh thusa síos ansin agus réiteoidh mise an tae. Tá súil agam go bhfaighidh Mac iad. Agus muna bhfaigheann, tá bealach againn le teagmháil a dhéanamh léi. Ach bhfuil tú cinnte gur chóir dúinn an ríomhphost sin a choinneáil faoi rún? An bhfuil chuala tú nimh a bhí ag Mac di? Is cuma leis goidé a tharlós daoithe. Éist, tá muid ag iarraidh iad a fháil abhaile sábháilte. Ach muna n-éiríonn le Mac, is é an ríomhphost an t-aon cheangal atá againn léi. Right, tá mé amach ag an airport anois. Ach ba mhaith liom buíochas a ghlacadh leat arís mar gheall ar an iasacht sin. Ná habair é. Agus a Nóirín, ba mhaith liom mo leithscéal a ghabháil leat freisin. Sí Bláithín grá mo chroísa agus ar ndóigh, sé an grá céanna atá agatsa di. Tar ár gcuid girseán abhaile againn, a Mhac. Déanfaidh mé mo dhícheall. Slán. Gheobhaidh mise cúpla rud thuas an staighre anois agus tógfaidh mé na bráillíní de na leapachaí chun a n-imeoidh muid. Mháire, tabharfadsa cabhair duit. Right. Ó. Ó, a Mhalachy, cén chaoi a bhfuil tú? Isteach leat anseo, a stór, isteach leat. Níl, níl ann ach go bhfaca mé go raibh an solas, go raibh an solas air agus tháinig mé isteach go bhfeicfinn an raibh, an raibh chuile shórt ceart go leor, bhfuil fhios a'd. Ó, muise nach mba deas uait é sin, a Mhalachy. Ó a Thiarna, nach, nach deacair a chreistiúint gur tharla rud chomh brúidiúil go Frances sa teach álainn seo. Í, í ina luí ansin, ag cur fola. Agus gan duine ná deoraí le theacht i gcabhair orthu. Ó, a Mhaighdean, cén t-ionadh dhom gan a bheith ag iarraidh fanacht san áit seo? Máire, fan soicind.